gózzal hayal-qızlarımızdı hár tárepleme qollap-quwatlawǵa qaratıp atırǵan ayrıqsha ǵamxorlıǵı hám joqarı itibarı ushın sizlerdiń hám pútkil xalqımız atınan húrmetli Prezidentimizge mıń-mıńlap raxmetler aytaman. 8-mart xalıqaralıq hayal-qızlar bayramı menen chin dildan tabriklayman. Báhár gúllerindey hárdayım ashılıp júriń. Bahoriy kayfiyat hamisha davom qilsin. Onajon, o'ynang bugun to'yimda. Húrmetli analar, ápkeler, qarındaslar, barlıqlarıńızdıń búgin óte úlken miyramlarıńız. Hámmelerińizge sıhhat-salamatlik, uzaq ómir, baxıt-saadat. Assalawma áleykum, qádirli hayal-qızlar, qádirli analar, apa-sińiller. Eń dáslep bársheńizdi ózinde jaqsı niyet hám iygilikli maqsetlerdi, gózzal hám pák sezimlerdi jámlegen ájayıp áyyam 8-mart xalıqaralıq hayal-qızlar kúni menen Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarı Keńesi hám Ministrler Keńesi atınan qızǵın qutlıqlawǵa ruxsat etkeysizler. Áziz watanlaslar, bul bayram oyanıw paslı, miyrim-shápáát hám mehir-muhabbat, gózzallıq tımsalı bolǵan hayal-qızlarǵa degen ayrıqsha húrmet-itibardı ózinde jámleydi. Óytkeni biz gózzallıq penen miyrim-shápááttiń eń joqarı pazıyletlerin muqaddes analarımız benen ájayıp hayal-qızlarımız mısalında kóremiz. Ásirese, húrmetli Prezidentimizdiń ádiwli analarımız benen apa-sińlillerimizge qarata sizler menen ómirimiz gózzal hám mazmunlı, shańaraqlarımız abat hám kewilli degen sózleri qanshelli turmıslıq haqıyqat ekenin bárshemiz tereń ańlaymız. Haqıyqatında da sizlerdiń tımsalıńızda insanıylıqtıń eń joqarı pazıyletlerin ózinde jámlegen biybaha jaratılıstı, sulıwlıqtıń eń ájayıp úlgilerin hám ómir gózzallıǵı, keleshekke isenimdi kóremiz. Óytkeni jer júzinde muqaddes degen sózge eń múnásip insan bul ana bolıp tabıladı. Sonlıqtan da xalqımız ana kelbetin mudamı ulıǵlap, ardaqlap jasaydı. Húrmetli hayal-qızlar, sonı ayrıqsha aytıp ótiwimiz tiyis, elimizde hayal-qızlarımızdı hár tárepleme qollap-quwatlaw máselesiniń mámleketlik siyasat dárejesine kóterilgeni sizlerge degen sheksiz ǵamxorlıqtıń, joqarı isenim hám itibardıń kórinisi sanaladı. Bul baǵdarda qabıl etip atırǵan párman hám qararlar tiykarında hár birimiz ushın oǵada áziz bolǵan hayal-qızlarımızdı qádirlew, olardıń jámiyetlik-siyasiy hám sociallıq belsendiligin arttırıw, hár tárepleme qollap-quwatlawday iygilikli islerdi jańa basqıshlarǵa kótermekte. Sózimizge mısal sıpatında aytatuǵın bolsaq, ótken jıldıń ózinde Hayallar dápterine kirgizilgen 56 mıńnan aslam hayal-qızlardı qollap-quwatlaw ushın jámi 64 milliard somlıq ámeliy járdemler kórsetildi. 18 mıńnan aslam hayal-qızlar ushın turaqlı jumıs orınları jaratılıp, 9 mıńnan aslam hayal-qızlar jámiyetshilik jumıslarǵa qamtıp alındı. 17 mıńǵa jaqın hayal-qızlar kásip-óner hám isbilermenlikke oqıtıldı. 19 mıńǵa jaqın isbilermen hayal-qızlarǵa 255 milliard somlıq jeńilletilgen kredit ajıratıldı. Ózin-ózi bánt etken 3 mıńnan aslam hayal-qızlarǵa zárúr ásbap-úskeneler ushın 21 milliard somlıq subsidiyalar ajıratıldı. 391 hayal-qız turaq jay menen támiyinlendi. Álbette, alıp barılǵan bunday ilajlar hám jaratılıp berilgen keń imkaniyatlar nátiyjesinde sońǵı 8 jıldıń ishinde Qaraqalpaqstanda isbilermen hayal-qızlardıń quramı 3,5 esege kóbeyip, óz biznesin jolǵa qoyǵan isbilermen hayal-qızlardıń sanı 19 mıńnan astı. Sonday-aq, 1468 hayal-qızdıń turaq jay menen támiyinleniwine hám jasaw sharayatlarınıń jaqsılanıwına ámeliy járdemler kórsetildi. Mehriban analarımızdı, gózzal hayal-qızlarımızdı hár tárepleme qollap-quwatlawǵa qaratıp atırǵan ayrıqsha ǵamxorlıǵı hám joqarı itibarı ushın sizlerdiń hám pútkil xalqımız atınan húrmetli Prezidentimizge mıń-mıńlap raxmetler aytamız. Qádirli watanlaslar, sońǵı jılları elimizde bolajaq analar, keleshek tárbiyashıları bolǵan qızlarımızdıń kamalǵa keliwine, olardıń joqarı bilim alıwı, zamanagóy kásip-ónerler hám zamanagóy texnologiyalardı, shet tillerin iyelewine úlken áhmiyet berilmekte. Atap aytqanda, joqarı hám orta arnawlı oqıw orınlarındaǵı 14 mıńnan aslam hayal-qızlarǵa 128 milliard somlıq tálim kreditleriniń ajıratılǵanı, sociallıq qorǵawǵa mútáj 150 student hayal-qızlardıń 1,5 milliard sumlıq kontrakt qarjılarınıń tólep berilgeni, sonday-aq, joqarı oqıw orınlarına 108 hayal-qız jeńilletilgen grant tiykarında hám 5 jıllıq stajǵa iye 33 hayal-qız tólemli shártnama tiykarında qabıl etilgeni, bulardıń barlıǵı hayal-qızlardıń turmısında júz bergen áhmiyetli waqıyalardan sanaladı. Álbette, bunday iygilikli isler bıyılǵı jılda dawam ettiriledi. Sonı maqtanısh penen atap ótiwimiz kerek, búgingi kúnde hayal-qızlarımız sociallıq-ekonomikalıq turmıstıń barlıq tarawlarında nátiyjeli jumıs alıp barmaqta. Solay eken, sizlerdiń hár birińiz elimizdegi keń kólemli reformalardıń, tariyxıy ózgeris hám jańalanıwlardıń belsendi qatnasıwshısı bolıw menen birge, shańaraqlardıń tatıwlıǵın támiyinlew, perzentlerimizdi ana Watanımızǵa sadıqlıq ruwxında tárbiyalaw jolında pidayılıqtıń eń joqarı úlgilerin kórsetip kelmektesiz. Bunıń ayqın bir mısalı sıpatında ótken jılı «Jıl hayalı 2024» milliy tańlawınıń Ózbekstan basqıshında olimpiada hám milliy sport túrleri boyınsha Nókis joqarı sport sheberligi mektebiniń trener-oqıtıwshısı Nigora Palvanova joqarı orın, Gran-pri iyesi bolıp, Prezident sawǵası Onix avtomobili menen sıylıqlandı. Sonday-aq, elimizde hár túrli tarawlarda jemisli miynet etip atırǵan hayal-qızlardı xoshametlew maqsetinde shólkemlestirilgen «Ibratlı hayal» kókirek belgisi menen usı kúnge shekem 134 hayal-qızlar sıylıqlandı. Húrmetli bayram ilajı qatnasıwshıları, búgingi bayram múnásibeti menen húrmetli Prezidentimiz tárepinen qabıl etilgen arnawlı párman tiykarında elimizdiń sociallıq-ekonomikalıq hám jámiyetlik-siyasiy turmısındaǵı belsendiligi ushın qaraqalpaqstanlı úsh hayal-qızımız orden hám medallar menen sıylıqlanıw baxtına miyasar boldı. Sonday-aq, húrmetli Prezidentimiz tárepinen jáne eki qızımız Zulfiya atındaǵı mámleketlik sıylıqqa miyasar dep tabıldı. Bunnan tısqarı, búgingi qutlı sáne aldınan 20 hayal-qızımız «Mótabar ayol» estelik belgisi menen sıylıqlanbaqta. Álbette, bulardıń barlıǵı kewillerge maqtanısh sezimlerin baǵıshlaydı. Ádiwli analar hám húrmetli hayal-qızlar! Sizlerdi búgingi báhár bayramı, jasarıw hám jańalanıw áyyamı menen jáne bir márte qızǵın qutlıqlap, bársheńizge bekkem densawlıq, shańaraqlarıńızǵa amanlıq, mol ırısqı-nesiybe, elimizdiń gúllenip-rawajlanıwı jolındaǵı barlıq iygilikli jumıslarıńızda jańadan-jańa tabıslar tileymiz. Ana Watanımız, xalqımız hám el-jurtımız baxtına hámiyshe aman bolǵaysızlar. Assalomu alaykum, qadrli opa-singillar. Assalomu alaykum, hurmatli Xonboy Tileubaevich, Qo'shim Haydarovich, hurmatli Prezident. Avvalambor, mana shu bugun bir tarixiy kun. Chunki tarixiyligi shundaki, mana shu dunyoda yagona bo'lgan, dunyoda mana shu Ginnesning rekordlar kitobiga kiritilgan muhtasham mana shunday binoda, mana shunday qoraqalpoq xalqining ramziy bir simvoli bo'lgan mana shunday yurtada bo'layotgan, qora uyda bo'layotgan bu bayram, bu judayam katta ayollarga bo'lgan e'tibor. Hali bunchalik katta miqyosdagi odamlar yig'ilgan katta bir anjuman bu saroyda birinchi marta o'tkazilyapti. Yana kimlarga o'tkazilyapti? Aziz opa-singillarimizga o'tkazilyapti. Shuning uchun ham avvalambor hurmatli Prezidentimizga, mana hurmatli Prezidentimizning nomidan kelib turgan Tursunxon Haydarovichga, respublikamiz rahbariyatiga, aziz opa-singillarimizga bo'layotgan e'tibor uchun sizlarning nomingizdan, chin qalbimizdan o'zimizning tashakkurimizni izhor qilamiz. Mana hozirgina qoraqalpog'istonlik ayollarga bo'layotgan e'tibor haqida hurmatli Jo'qorg'i Kengash raisimiz Sog'inbay Tileubaevich judayam yaxshi fikrlarni aytib o'tdilar. Buni takrorlab o'tirishimizning keragi yo'q. Avvalambor muhtaram Prezidentimizga va respublikamiz rahbariyatiga, ayniqsa mana shu xotin-qizlarni doim qo'llab-quvvatlab kelayotgan Tursunxon Haydarovich, shaxsan sizga butun opa-singillarimiz nomidan yana bir marta tashakkurlarimizni izhor qilamiz va sizlarning hammalaringizga bayram muborak deymiz. Rahmat hammasinga. Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Prezidiumı qararı menen 8-mart Xalıqaralıq hayal-qızlar kúni múnásibeti menen bir qatar aldıńǵılar húrmetli ataq hám kókirek belgileri menen sıylıqlandı. Qaraqalpaqstan Respublikası xalıq shayırı húrmetli ataǵı menen Nókis qalası 32-sanlı mektep direktorı, shayıra Dáwletova Gúlistan Ótemisovna sıylıqlandı. jasap qalıp, xalıq shaya bergenińizge kózim jas kelip atırıptı. Búgingi bayram menen hayal-qızlardıń bárin qutlıqlayman. Báhár tańlarınıń samalı sizge, ráńbe-ráń gúllerdiń jamalı sizge, ómir jolıńızǵa dárya-dárya nur, bul baxıtlı zamannıń dáwranı sizlerge degim keledi. Sol húrmetińe shaxlar tájim áyledi. Qádemińe bayram bazım áyledi. Bult artınan shıqqan ayday júzińmen májnúnler janına jazım áyledi. Qúdiretli bir kúshseń, házireti hayal, bayramıń múbárek, házireti hayal. Qaraqalpaqstan Respublikasına miyneti sińgen densawlıqtı saqlaw xızmetkeri húrmetli ataǵı menen Tórtkúl rayonı medicina birlespesi reabilitaciya bólimi baslıǵı Xojaniyazova Zulxumar Ibragimovna sıylıqlanadı. Ardaqlı nuraniy kókirek belgisi menen Miynet nuranıyı, Taxtakópir rayonı, Baymuratova Baǵjan sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Jazıwshılar awqamı aǵzası Atamuratova Shiyrin Sultanovna Ardaqlı nuraniy kókirek belgisi menen sıylıqlanadı. Ardaqlı nuraniy kókirek belgisi menen Miynet nuranıyı, Xojeli rayonı, Ismailova Ayımjan sıylıqlanadı. Ardaqlı nuraniy kókirek belgisi menen Miynet nuranıyı, Qońırat rayonı, Janatulleva Jiyentay Baymeshovna sıylıqlanadı. Ardaqlı nuraniy kókirek belgisi menen Miynet nuranıyı, Nókis qalası, Jaksimova Halima Sársenbaevna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Ellikqala rayonı Bostan Silk juwapkershiligi sheklengen jámiyetiniń pillekeshi Axmedova Salima sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Ellikqala rayonı Ámirabad Mardanı fermer xojalıǵı baslıǵı Ashirova Tájigúl Allanazarovna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Ámiwdárya rayonı Gúzalay Maxmud qızı juwapkershiligi sheklengen jámiyetiniń direktorı Qurbanbekova Gúlbahar Kipchakbaevna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Beruniy rayonı, Azat awıl puqaralar jıyını, Búbijanlar mektebi direktorı Nurieva Kumush Abdullaevna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Respublika kóp tarmaqlı medicina orayınıń nefrologiya hám gemodializ bólimi nefrologı Sabirova Qundız Orazbaevna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Nókis qalası 8-sanlı mektep direktorı Saipova Aqlima Nazarbaevna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Shomanay rayonı, Nawrız mákan puqaralar jıyını, Ózbekstan kóshesi belsendi hayalı Sarıbaeva Sánemay Radjapovna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen Shımbay rayonı Ónerment birlespesi aǵzası Tórenazarova Miywash Jangalievna sıylıqlanadı. Ibratlı hayal kókirek belgisi menen miynet nuranıyı, Ámiwdárya rayonı, Usmanova Biybirabiya Shutbaevna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Nókis rayonı Aqmańǵıt tańı folklor-etnografiyalıq ansambli kórkemlik jaqtan basshısı Aytımbetova Minayım Nuratdinovna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Qaraqalpaqstan Respublikası rásmiy qabıllaw úyi mámleketlik shólkemi aspazı Allamuratova Rawshan Esemuratovna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Kegeyli rayonı awıl xojalıǵı eginleri tuqımların jetilistiriw hám támiynatın qadaǵalaw bólimi bas qánigesi Artıkova Jaqsıgúl Kamalatdinovna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Qońırat rayonı medicina birlespesi tuwıw bólimi baslıǵı Baltabaeva Zulfiya Sabirovna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Qaraqalpaqstan teleradiokanali bas redaktorı Berdimuratova Arzayım Jumabaevna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Ámiwdárya rayonı Jayxun Silk juwapkershiligi sheklengen jámiyeti agronomı Erdasheva Manzura Bazarbaevna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Qaraqalpaqstan Respublikası Suw xojalıǵı ministrligi janındaǵı meliorativlik ekspediciyası Qállikól bólimi texnikalıq melioratorı Eshmuratova Balqash Sársenbaevna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Qaraózek rayonı mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimi metodisti Karimullaeva Gúlzada Xalmuratovna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Cake Boomer shańaraqlıq kárxanası shólkemlestiriwshisi Mamutova Maxira Aminatdinovna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Xojeli rayonı Insan sociallıq xızmetler orayınıń bas qánigesi Nurımbetova Gúlnara Qádirbergenovna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Taqıyatas rayonı Naymankól awıl puqaralar jıyını hayal-qızlar belsendisi Nurlepesova Gúlnara Abatbaevna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Taxtakópir rayonı Insan sociallıq xızmetler orayı Qos Truba awıl puqaralar jıyını máhállede kompleks sociallıq xızmet kórsetiwshi xızmetkeri Ómirbaeva Jazıq Onalbaevna sıylıqlanadı. Watan pidayısı kókirek belgisi menen Moynaq rayonı Qazaqdárya awıl puqaralar jıyını hayal-qızlar belsendisi Sulaymanova Gúlsiyma Baxıtjanovna sıylıqlanadı. Úmit ushqını kókirek belgisi menen Tashkent informaciyalıq texnologiyaları universiteti Nókis filialı magistrantı Ásenbaeva Dolores Ádilbay qızı sıylıqlanadı. Úmit ushqını kókirek belgisi menen Milliy gvardiya Qaraqalpaqstan Respublikası boyınsha basqarması 81416 áskeriy bólimi aǵa oficeri Dáwletbaeva Gúlmira Paraxatovna sıylıqlanadı. Úmit ushqını kókirek belgisi menen Shomanay rayonı Ishki isler bólimi migraciya hám puqaralıqtı rásmiylestiriw toparı qánigesi Kenjebaeva Elmira Aman qızı sıylıqlanadı. Úmit ushqını kókirek belgisi menen jeke isbilermen Sársengaliyeva Albina Kurmangazievna sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Húrmet jarlıǵı menen Qaraqalpaqstan Respublikası Jazıwshılar awqamı aǵzası Sırǵabaeva Saqıpjamal Túrkmenbaevna sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Húrmet jarlıǵı menen Qaraqalpaqstan awıl xojalıǵı hám agrotexnologiyaları institutı ósimliklerdi qorǵaw hám karantini kafedrası docenti Bekbergenova Zahira Ómirbekovna sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Húrmet jarlıǵı menen Bozataw rayonı medicina birlespesi oraylıq poliklinikası bas miyirbiykesi Jaqsıbaeva Qarlıǵa Dáwletalievna sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Húrmet jarlıǵı menen Qaraqalpaqstan Respublikası bajıxana basqarması bajıxana qadaǵalawı hám rásmiylestiriwi toparı inspektorı Jalilova Satbar Taxirovna sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Húrmet jarlıǵı menen Qaraqalpaqstan Respublikası prokurorınıń múrájatlar menen islesiw boyınsha járdemshisi Kaipova Elenora Ómirzakovna sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Baslıǵı Amanbay Tilewbaevich Orınbaev. Húrmetli bayram qatnasıwshıları, jáne bir márte bársheńizge bayram qutlı bolsın! Bayramlarımız bayramǵa ulassın, elimiz tınısh, aspanımız ashıq, suwımız mol bolsın. Raxmet itibar ushın, bayramlar jaqsı ótsin! Taqdirlash marosimi davom etadi. Marhamat, ana endi Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi Raisi tomonidan topshiriladigan mukofotlarni o'z egalariga topshiramiz. Ózbekstan Respublikası Shańaraq hám hayal-qızlar komitetiniń arnawlı buyrıǵı menen bir qatar hayal-qızlarımız Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen sıylıqlanadı. Qońırat rayonı, Altın kóz Sartur biolaboratoriyası baslıǵı Ádenbaeva Turdıgúl sıylıqlanadı. Miynet nuranıyı, Tórtkúl rayonı, Yangi hayot mahalla puqaralar jıyını, Jumaniyazova Rozigúl Ruzumovna Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen sıylıqlanadı. Hurmatli mehmonlarimiz, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Gulmed servis juwapkershiligi sheklengen jámiyeti shıpakeri, baslıǵı Gayipova Gúlnara Jubatovna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Ámiwdárya rayonı 40-sanlı ulıwma bilim beriw mektebi direktorı Xojamuratova Sanobar sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Miynet nuranıyı, Beruniy rayonı, Ibn Sina máhálle puqaralar jıyını, Jumanova Ayımjan Bekimovna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Miynet nuranıyı, Bozataw rayonı, Erkindárya awıl puqaralar jıyını turǵını Turdımuratova Qurbangúl sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Miynet nuranıyı, Kegeyli rayonı 50-sanlı mektep fizika páni muǵallimi Yusupova Gúlistan Jumabaevna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Miynet nuranıyı, Qaraózek rayonı 8-sanlı ulıwma bilim beriw mektebi muǵallimi Toqsanbaeva Ziynegúl Nizamatdinovna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Qanlıkól rayonı medicina birlespesi tuwıw kompleksi akusher-ginekologı Júginisova Záwresh Sháripaevna sıylıqlanadı. Mo'tabar ayol ko'krak nishoni bilan Mehnat faxriysi Asanova Perdegúl taqdirlanadi. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen miynet nuranıyı, Moynaq rayonı oraylıq emlewxana miyirbiykesi Asanova Perdegúl apamızdı sıylıqladıq. Aida Rayana shańaraqlıq mámleketlik emes mektepke shekemgi bilimlendiriw birlespesi direktorı, miynet nuranıyı Rısmaganbetova Aqtúyme Aqmırzaevna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Xojeli rayon ekonomika hám finans bólimi qánigesi Suyunova Gúlnara Joldasbaevna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Taqıyatas rayon Keneges shańaraq emlew punkti baslıǵı Eshnazarova Zulfiya Tursınbaevna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Taxtakópir rayonı 3-sanlı mektep muǵallimi, miynet nuranıyı Urazbaeva Ulbosın Alievna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Tórtkúl rayonı Markazabad máhálle puqaralar jıyını turǵını, miynet nuranıyı Allashukurova Lala Yuldashovna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen 24-sanlı arnawlı mektepke shekemgi bilimlendiriw birlespesi baslıǵı, Shımbay rayonı, Qállibekova Almagúl Abdullaevna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen miynet nuranıyı, Shomanay rayonı Aqjap awıl puqaralar jıyını turǵını Mırzakulova Roza Aqjarqınovna sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Ellikqala rayonı medicina birlespesi 2-sanlı tuwıw bólimi baslıǵı Raxmanova Sara sıylıqlanadı. Mwtabar ayol kókirek nıshanı menen Qaraqalpaqstan Respublikası prokuraturası birinshi dárejeli jetekshi qánigesi Hamidullaeva Svetlana Idrisovna sıylıqlanadı. Dawam etemiz, qádirli miymanlar. Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesi Baslıǵı tárepinen bir qatar belsendi hayal-qızlarımız húrmet jarlıqları menen sıylıqlanadı. Esemuratova Gúlnaz Lepesbaevna, Qaraqalpaqstan Respublikası Shańaraq hám hayal-qızlar komiteti bas qánigesi. Paralimpiya jámiyeti baslıǵı Tursınmuratova Gúlshat Ómirbekovna húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Tórtkúl rayonı úgit-násiyat toparı baslıǵı Abdullaeva Zavra Ibadullaevna sıylıqlanadı. Nókis qalası hákimi orınbasarı, shańaraq hám hayal-qızlar bólimi baslıǵı Qutlımuratova Dilafruz Sultanmuratovna húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesi joybarlaw ofisiniń birinshi dárejeli qánigesi Ayekeeva Gúlmira Ótebekovna húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Ózbekstan Respublikası Din ishlari qo'mitasining Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy bo'limi xotin-qizlar masalalari bo'yicha yetakchi mutaxassisi Ibraimova Xurayım Joldasbaevna húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Taqıyatas rayonı, ónerment Masharipova Zulfiya Saparbaevna húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Karakalpak Palace Hotel juwapkershiligi sheklengen jámiyeti baslıǵı Allambergenova Lola Bekbergenovna húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Bozataw rayonı, altınshı sanlı mektep direktorı Bekbosinova Gúlshahira Jumabaevna húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi Raisi Ermanov Farhod O'rozboyevich. Hurmatli do'stlar, aziz opa-singillar, hurmatli eldoshlar, bugungi mana shu bayramda aytilgan tilaklar, mana Omonboy Tilavoyevich, bosh, Tursunboy Aydarovich, bu yerga kelgan mehmonlar hammasi yaxshi-yaxshi tilaklarni aytdi. Qancha tilak aytsak ham oz. Bugun mana shu dunyoni yaratuvchi onalarimiz, butun farzandlarimizning onalari bu yerda o'tiribdi. Shuning uchun men fursatdan foydalanib, sizlarni, sizlar orqali butun oila a'zolaringizni bugungi bayram bilan chin yurakdan samimiy tabriklayman. Qoraqalpog'istonimizning gullashida, Qoraqalpog'istonimizning rivojlanishida qo'shayotgan hissalaringiz uchun yana bir marta rahmat aytib turib, mana shu bayramdan bayramga yetkazaversin deymiz. Yana mana shu zalda hali ko'pchilik podarkalarimiz bor edi, zeriktirib qo'ymaslik uchun buni hammasini sizlarning hammangizga yetkazib beramiz. Shuning uchun hammangizga otingizga atalgan sovg'alarimiz bor. Shuning uchun sizlarni yana bir marta chin yurakdan samimiy tabriklashga ijozat berasizlar. Rahmat. Birewleriń qatar, biriń qarındas, kózlerimniń aǵı-qarası qızlar. Sizlersiz ómirdiń shıraǵı bolmas, dúnyanıń shırayı sizlersiz, qızlar. Hayot bog'imizning go'zal lolasi, jannatdan uzilgan meva donasi, go'zal umrimizning go'zal sovg'asi. Ayollarsiz aziz, aziz ayollar. Pútkil respublikamızdıń hayal-qızların jańalanıw hám jasarıw paslınıń dáslepki kúnlerinde belgilenetuǵın 8-mart Xalıqaralıq hayal-qızlar bayramı menen shın kewilden qutlıqlaymız. Aziz onalar, opa-singilu go'zal ayollar, bayramga bag'ishlangan konsert dasturimizni boshlaymiz. Márhamat, tamashalap, kewilli dem alıń. Báhár keldi, náwbáhár keldi, nurlı quyash jibitti jerdi. Qısqı 90 náwbeti endi, náwbáhárdey pasılǵa berdi. Ájep quslar shaqırǵanında, sen báhárdi saǵınbadıń ba? Báhár seni saǵınıp keldi, gúlden háykel taǵınıp keldi. Sizlersiz jaynamas ómir gúlzarı, Shasánem Ǵáriptiń shın ahıw-zarı. Hár jigittiń bolar súygen dilbarı, hár adamnıń bardur anası, qızlar. Sizge arnalar bul qosıǵım meniń, sallansıp júrgen qız benen kelin, gúl egiwdi qoyǵan qaraqalpaq elin gúllendirip turǵan lalası, qızlar. Aralıqtan túrli zaman keshse de, dástúrler ózgerip ayra tússe de, barlıq bayram kalendardan óshse de, siziń bayramıńız óshpegey, qızlar. Biringiz onamsiz, biringiz singlim, biringiz xolamsiz, biringiz sevgim, biringiz nolamsiz, biringiz ko'nglim. Ayollarsiz aziz, aziz ayollar. Ayolni deb Tohir kezdi daryolar. Ayolni deb Majnun kezdi sahrolar. Ayolni deb Botir yozdi navolar. Biz uchun hamisha aziz ayollar. Qız-jawanǵa júzik bergim kelip tur. Jeńgeylerge qızıq bergim kelip tur. Al analarǵa ne bereseń dep sorasa, júregimdi úzip bergim kelip tur. Shayır da, alım da, bári balańız. Siz sebep kórkeygen aqıl-sanamız, palapan biz bolsaq, sizler panamız. Mehirdiń bulaǵı sizsiz, analar. Ana, ana kirpik bolsa, perzent kóz bolar. Perzent kepter, ana zergúmbez bolar. Analıq haqın tolıq ótedim degen gáp kenewsiz qurǵaq sóz bolar. Qayda barsam, kóz aldımda shamshıraqsań, bir qúdiretli muhabbatsań, mehribanım, janım anam, mehribanım, janım anam, mehribanım, janım anam. Bárqulla sen yadımdasań, namıs penen arımdasań. Bárqulla sen yadımdasań, namıs penen arımdasań. Júregimde, janımdasań, mehribanım, janım anam. Júregimde, janımdasań, mehribanım, janım anam, mehribanım, janım anam, mehribanım, janım anam. Pal bereyin, anam alsa, jan bereyin, anam alsa. Pal bereyin, anam alsa, jan bereyin, anam alsa. Qáytkenimde ırza bolasań, mehribanım, janım anam. Qáytkenimde ırza bolasań, mehribanım, janım anam, mehribanım, janım anam, mehribanım, janım anam. будешь ты. Образ твой годами стает, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои я, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги, Бог хранит тебя. Mama, nana, Chemodeda, ты родная, нежная моя. Mama, nana, Chemodeda, и неповторимая моя. Бог хранит тебя, моя мама. Gul tutgil, azizim, qo'llaring intiq, his etay ularning nafosatini. Olam gullarini aylagil tortiq, gul ochar qizlarning nazokatini. Gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim. Gul tutgil, azizim, ko'zim quvonib, bir senga, bir chaman gullarga boqay. Iforing taralib, ranglari yonib, sevgingdan gullasin chakkamga taqay. Gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim. Gul tutgil, azizim, har tong, har sabo, odamlar haqiqiy mehrni ko'rsin. Qalbimda sen tutgan guldek doimo e'zozli tabarruk o'z o'rning bo'lsin. Gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim, gul tutgil, azizim. Tale as old as time, true as it can be. But I have a friend, found somebody best unexpectedly. Just a little change, small to say the least, but a little scared. Need to hope the best, Beauty and the Beast. Ever just the same. Certain as the sun. Certain as the sun. Rising in Tale as old as time. Song as old as rhyme. Beauty and the Beast. Tale as old as time. Song as old as rhyme. Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Kecha bog'da oy shu'lasin, tushmas edi yuzlarimga. Barg aro boqqan o'sha yulduz bugun qo'nar yuzlarimga. Nega dil orziqadi desam, mana kuz kelibdi yana. Hamon shu kuz tonglarin, visol onlarin eslarman, nigor. Hamon dilda umid bor, ko'risharmiz balki yana kuz kuni. Barg aro boqqan o'sha yulduz bugun qo'nar ko'zlarimga. Nega dil orziqadi desam, mana kuz kelibdi yana. Hamon shu kuz tonglarin, visol onlarin eslarman, nigor. Hamon dilda umid bor, ko'risharmiz balki yana kuz kuni. Barg aro boqqan o'sha yulduz bugun qo'nar ko'zlarimga. Sen ham u kuz tonglarin, visol onlarin esla, esla, ey nigor. úzilip tústi. Jazǵan júrek bawırım úzilip tústi. Íshqı qayttan meniń izime tústi. Muhabbat isimli qız edi Aqquw, Aqquw, Aqquw. Muhabbat isimli qız edi Aqquw. Aytayın kóksimdi dártler tilgenin, joqlap sarǵaydı ǵoy kewil gúllerim. Aytayın kóksimdi dártler tilgenin, joqlap sarǵaydı ǵoy kewil gúllerim. Júzgen aydınların bila-bilmedim. Muhabbat isimli qız edi Aqquw, Aqquw, Aqquw. Muhabbat isimli qız edi Aqquw. Íshqı gúmis jalı taralmaǵan at, qardarına jetip baralmaǵan qat. Íshqı gúmis jalı taralmaǵan at, qardarına jetip baralmaǵan qat. Yar árman mánzilim, entalǵan qanat, Muhabbat isimli qız edi Aqquw, Aqquw, Aqquw. Muhabbat isimli qız edi Aqquw, Aqquw, Aqquw. Muhabbat isimli qız edi Aqquw, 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 Aqquw. Álemniń jarıǵın sıyladıń sen maǵan, dalanıń hár gúlin jıynadıń sen maǵan. Sen bergen quslardıń qanatın samǵaǵan, balalıq qusharım ózińe arnaǵan. Álle bayaǵı ósirgen jemisin, samal jel sayaban, qushaǵıń men ushın. Eseyip ketsem de, men saǵan sábiymen, kóńildi kóktemde kózińnen tanıyman. Eseyip ketsem de, men saǵan sábiymen, kóńildi kóktemde kózińnen tanıyman. Hámmemiz qosılıp aytayıq, qáne, apalarım, analarım. Borıshım, aǵashım, jan sırım, izledim sen ushın álemniń asılın, álemniń baylıǵın. Sıylar em kesh meniń, sıylar em ay kúnim, qolıma túspediń. Áne bayaǵı ósirgen jemisin samal, jel, sayaban qushaǵıń men ushın. Eseyip ketsem de, men saǵan sábiymen. Kóńildi kóktemdey kózińnen tanıyman. Eseyip ketsem de, men saǵan sábiymen. Kóńildi kóktemdey kózińnen tanıyman. Kóńlińdi kóktemdey kózińnen tanıyman. Men yuzi ko'zgusiga soyangiz tushgan Nargiz. Ko'zim nigoron bo'lib, xayolim uchgan Nargiz. Go'yo topdim muhabbat gulshanidan bir maskan. Ahay. O'sha men har kecha yor suratin quchgan Nargiz. Oh, hargiz xabar olmaysiz, hargiz xabar olmaysiz, hargiz. Garchi gulzorda ko'pdir ziynati topgan lolalar, siz uchun guldastadir orzu qip kutgan Nargiz. Fosh etolmay sevgisin yashirib gulshan aro. Ahay. Men o'sha bilarsiz deb g'amlarni yutgan Nargiz. Oh, hargiz xabar olmaysiz, hargiz xabar olmaysiz, hargiz. Hawaz qosıp birge duwtar tarına, nama jollaǵanday inkar yarına. Íshqı lirikasın salıp yadıma, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Qulaǵıńa móldirey sırǵańdı taǵıp, sıbızǵı sestińdey hawazıń jaǵıp, saznamaǵa salıp birge ırǵalıp aw, ishki sırlarımdı-aw qashan aytaman? seslerindey xosh hawazıńa. Ashıq dep at etken jılwa nazıńa. Giznegen ıshqımdı-aw qashan aytaman? Jaslıq sırlarımdı jazdım xatıma, gúl dástesin aldım arnap atıńa. Sizge degen ıshqı muhabbatıma bir awız sózim bar, qashan aytaman? Ishki sırlarımdı-aw qashan aytaman? qashlarıńa, sedepteyin búyishlerińe. Ashıq alam, o, qashlarıńa, sedepteyin búyishlerińe. Órim-órim sashlarıńa, jan-ey, baqsam doyman. Yarım-ey, yarım-ey, baqsam doyman, yarım-ey, baqsam doyman, yarım-ey. Barmaq ishiden de saylanǵan sen, hey, ush bilen de. Zúlik barmaq, ho, ishiden de saylanǵan sen, ush bilen de. Baldı xosh eten de, jan-ey, baqsam doyman. Yarım-ey, yarım-ey, baqsam doyman, yarım-ey, baqsam doyman, yarım-ey. Alıslarda adashanda, túsimde sen hár aqshamda. Alıslarda adashanda, túsimde sen hár aqshamda. Qara shashıń jol ashanda, jan-ey, baqsam doyman. Yarım-ey, yarım-ey, baqsam doyman, yarım-ey, baqsam doyman, yarım-ey, baqsam doymaq, yarım-ey, baqsam doymaq, yarım-ey. Kerme qasıń naǵıs mısal, qıyallarıń alıs ushar. Kerme qasıń naǵıs mısal, qıyallarıń alıs ushar. Shashlarıńdı aǵıs qushar, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Shashlarıńdı aǵıs qushar, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Talpınadı shıńlar biyik, alsam deydi mıń bir súyip. Talpınadı shıńlar biyik, alsam deydi mıń bir súyip. Qosıq aytsam, tıńlar súyip, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Qosıq aytsam, tıńlar súyip, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Qıpsha beliń mayısadı, qáddiń nazǵa qayısadı. Qıpsha beliń mayısadı, qáddiń nazǵa qayısadı. Júziń misli ay usadı, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Júziń misli ay usadı, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Xosh kúlkińe ǵumsha deyin, láblerińdi ǵumsha deyin. Xosh kúlkińe ǵumsha deyin, láblerińdi ǵumsha deyin. Gózzallardıń gózzalısań, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Gózzallardıń otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Hay yor, yor, yoring man, kelgil yor, oynaylik. Hay yor, yor, yoring man, kelgil yor, oynaylik. Man seni suygan yoring man, kelgil yor, oynaylik. Man seni suygan yoring man, kelgil yor, oynaylik. Oyna, oyna, man ko'ray. Kelgil yor, oynaylik. Boshingga gullar o'ray. Kelgil yor, oynaylik. Sanga kelgan baloga. Kelgil yor, oynaylik. O'zim ko'ndalang bo'lay. Kelgil yor, oynaylik. Hay yor, yor, yoring man, kelgil yor, oynaylik. Hay yor, yor, yoring man, kelgil yor, oynaylik. Man seni suygan yoring man, kelgil yor, oynaylik. Man seni suygan yoring man, kelgil yor, oynaylik. Aha! Mayda-yaw, mayda-yaw, sırǵalı qız qayda-yaw, qaraw toqıp alaman ózi boyı mayda-yaw. Qayda-yaw, qayda-yaw, sırǵalı qız qayda-yaw, qaraw toqıp alaman ózi boyı mayda-yaw. Seni ko'rib qolganim jilg'ali soy qayda-yaw, soyda sochin qaragan surati oy qayda-yaw. Seni ko'rib qolganim jilg'ali soy qayda-yaw, soyda sochin qaragan surati oy qayda-yaw. Mayda-yaw, mayda-yaw, sırǵalı qız qayda-yaw, qaraw toqıp alaman ózi boyı mayda-yaw. Qayda-yaw, qayda-yaw, sırǵalı qız qayda-yaw, qaraw toqıp alaman ózi boyı mayda-yaw. Aylansın yor, aylansın, qoshlar qaro aylansın. Aylansın yor, aylansın, qoshlar qaro aylansın. Shaftolizor ichida bodom qovoq aylansın. Shaftolizor ichida bodom qovoq aylansın. Yaqqu, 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 yaq. Yaqqu, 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 yaq. Yaqqu, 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 yaq. Yaqqu, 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 yaq. Tog'lar boshin urama, kiyik shog'i burama. Tog'lar boshin urama, kiyik shog'i burama. Bo'z yigit bo'y qizlardan boshqasini ko'rama. Bo'z yigit bo'y qizlardan boshqasini ko'rama. Yaqqu, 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 yaq. Yaqqu, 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 yaq. Yaqqu, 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 yaq. Yaqqu, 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 yaq. Furqon guruhi solisti To'lqin Fayziev. Kelmedi me, ey yarım, juwap bersin sózlerime. Ey yarım, qaraysań kózlerime, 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 ey yarım, sen ediń meniń kewlimde. kúydim, bilseń, jadırap kewlim jaz bolar, janım-aw, súydim deseń. Súygenim meniń senseń, ıshqıńda kúydim, bilseń, jadırap kewlim jaz bolar, janım-aw, súydim deseń. Arnadım saǵan qosıq, muhabbatımdı qosıp. Kel, súyiklim, oynayıq, shadlanıp, yoshıp-yoshıp. Arnadım saǵan qosıq, muhabbatımdı qosıp. Kel, súyiklim, oynayıq, shadlanıp, yoshıp-yoshıp. Jańlasa qosıq shoq-shoq, lúpildep júrek soq-soq. Unasa janım saǵan, ármanım hasla joq-joq. Jańlasa qosıq shoq-shoq, lúpildep júrek soq-soq. Unasa janım saǵan, ármanım hasla joq-joq. Kúydirdi hijran, waq-waq, dártimdi ishte saqlap, baylanıp saǵan jipsiz, sırtıńnan júrmen baqlap. Qosıǵım jańla, jańla, súygenim shaǵla, shaǵla, nazlı qıya baǵıp qoy, muhabbatımdı ańla. Qosıǵım jańla, jańla, súygenim shaǵla, shaǵla, nazlı qıya baǵıp qoy, muhabbatımdı ańla. Jańlasa qosıq shoq-shoq, lúpildep júrek soq-soq. Unasa janım saǵan, ármanım hasla joq-joq. Jańlasa qosıq shoq-shoq, lúpildep júrek soq-soq. Unasa janım saǵan, ármanım hasla joq-joq. Súygenim meniń senseń, ıshqıńda kúydim, bilseń, jadırap kewlim jaz bolar, janım-aw, súydim deseń. Súygenim meniń senseń, ıshqıńda kúydim, bilseń, jadırap kewlim jaz bolar, janım-aw, súydim deseń. Kóp oyladım, kel sulıwım, kel gúlim. Seni qızǵanaman, júrek mende muzlamaǵan, kel sulıwım, kel gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel sulıwım. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım, kel gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım. Kel, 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 kel gúlim. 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 Chalib-chalib qo'lda sozini, yorim olar mani xayolim. Chalib-chalib qo'lda sozini, yorim olar mani xayolim. Aytmaydi dildagi rozini, javobsiz qoladi savolim. Aytmaydi dildagi rozini, javobsiz qoladi savolim. Amon, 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 kelsangiz jonim amon. Amon, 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 kelsangiz jonim amon. Axtim bo'ling, baxtim bo'ling, ey qoshlari kamon. Axtim bo'ling, baxtim bo'ling, ey qoshlari kamon. Yonib-yonib go'zal yuzlar. men tamada. Shalaman sen ushın gitara. Tamara, Tamara, Tamara. Ah, janım aldı, otlara saldı. Qálem-qálem qashlarıń hayalım aldı. Gel maǵan qara, sashlarıń. Katta rahmat. Ayol qizlarimizni bayram bilan tabriklash uchun maxsus san'atkorimiz, O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Og'abek Sobirovni davramizga taklif qilamiz. Hech o'ylamay ko'ngil qo'ygan ekanman, qo'ygan ekanman. Ellardan ham seni suygan ekanman, suygan ekanman. Endi bilsam sana yo'liqqan kunim, ey, endi bilsam sana, ey, yo'liqqan kunim. To'g'risi jonimdan to'ygan ekanman, to'ygan ekanman. To'g'risi jonimdan to'ygan ekanman, to'ygan ekanman. Marqa bilagingni bo'ynima soldim, husningga g'unchani rangini oldim. Marqa bilagingni bo'ynima soldim, husningga g'unchani rangini oldim. Yuvashtirib, siylab, siypalab keyin, uchakka chiqarib zangini oldim. Uchakka chiqarib zangini oldim. Yurganda qavqating buralib ketdi, zulflaring belingga o'ralib ketdi. Men bordim shu ertayu dilbar, haftalar, oylar ulanib ketdi. Haftalar, oylar ulanib ketdi. Marqa bilagingni bo'ynima soldim, husningga g'unchani rangini oldim. Marqa bilagingni bo'ynima soldim, husningga g'unchani rangini oldim. Yuvashtirib, siylab, siypalab keyin, uchakka chiqarib zangini oldim. Uchakka chiqarib zangini oldim. Kelib siylalaring turdi uzoqina, qizim bu qarsin deya qarsildoqina. Kelib siylalaring turdi uzoqina, qizim bu qarsin qarsildoqina. Urib yig'lasam ham, o'jar bo'lsam ham, loyiqsan erkashdan yaxshirog'ina. Loyiqsan erkashdan yaxshirog'ina. Marqa bilagingni bo'ynima soldim, husningga g'unchani rangini oldim. Yuvashtirib, siylab, siypalab keyin, uchakka chiqarib zangini oldim. Marqa bilagingni bo'ynima soldim, husningga g'unchani rangini oldim. Marqa bilagingni bo'ynima soldim, husningga g'unchani rangini oldim. Yuvashtirib, siylab, siypalab keyin, uchakka chiqarib zangini oldim. Uchakka chiqarib zangini oldim. Shul vaqtgacha yaralgan kuylarga asos lezgi. Ming yillarki el bilan hamnafas, hamroz lezgi. Dunyoni qoyil lezgi. Yaralǵanınan buyan qádiymi Xorezmde, ábedil-ábed ornı dáwranıń márkezinde. Yaynara seberseń meni, hayrata salar zúmde. Fayz almaǵan waqtı yoq hár qandayın bezimde. Júreklerdi zapt eter sharq urıp jer júzinde. Ala gúl boy, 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 qara gúl boy, boy. Ala gúl gel beri, he, qara gúl gel beri. Raqsqa kiriship hár kim oynasa deń-deńine, qayıl qalasız qayıl usıllardıń jeńine. Jismi bilen jor bolıp lezgili aheńgine, raqqasa Xiram ese nafis gúl bádengine. Júreklerdi zapt eter sharq urıp jer júzinde. Ala gúl boy, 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 qara gúl boy, boy. Ala gúl gel beri, he, qara gúl gel beri. Bizgeshe jetip kelgen ásil sanattıń dúri. Sáykal tapar kún sayın ózbegimniń ǵurırı. Hesh bolmasa qars urıp, qara tırnalı qurı. Bunnan arı bolmas raqsı nawanıń zorı. Júreklerdi zapt eter sharq urıp jer júzinde. Ala gúl boy, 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 ala gúl boy, boy, ala gúl gel beri, he, qara gúl gel beri. El vücudıńdı titreter çalǵı sazlardıń sesi. Kim shıńa janım dese, bir shın hawanıń mási. Kim ózine jalp eter shirin janıńdı házir. Ergash lezgimizni anıq bir nársesi. Júreklerdi zapt eter sharq urıp jer júzinde. Ala gúl boy, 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 qara gúl boy, boy. Ala gúl gel beri, hey, qara gúl gel beri. Ala gúl boy, boy, qara gúl boy, boy. Ala gúl gel beri, hey, qara gúl gel beri. Mehribanı úlken-kishi jastıń da, shırayı qıyılǵan qálem qastıń da. Pirim Biypatpanıń námu-nıshanı, beyish siziń ayaǵıńız astında. Mehribanı úlken-kishi jastıń da, shırayı qıyılǵan qálem qastıń da. Pirim Biypatpanıń námu-nıshanı, beyish siziń ayaǵıńız astında. Sizler ómir gúlisiz, quyash kúlgen kúnisiz, álemge jaqtı nur bergen juldızlı aq Ziba sazǵa, sıyqırlı tarǵa. Júregińiz tolı namıs hám arǵa. Pútkil jaratılıs sizler arqalı. Bas iyemiz ana opalı yarǵa. Sizler ziba sazǵa, sıyqırlı tarǵa. Júregińiz tolı namıs hám arǵa. Pútkil jaratılıs sizler arqalı. Bas iyemiz ana opalı yarǵa. Sizler ómir gúlisiz, quyash kúlgen kúnisiz, álemge jaqtı nur bergen juldızlı appaq túnisiz. Sizler ómir gúlisiz, quyash kúlgen kúnisiz, álemge jaqtı nur bergen juldızlı appaq túnisiz. Sizler ómir gúlisiz, quyash kúlgen kúnisiz, álemge jaqtı nur bergen juldızlı appaq túnisiz. Sizler ómir gúlisiz, quyash kúlgen kúnisiz, álemge jaqtı Sulıwlıqtı tek sizlerge bergen be? Gózzallıq tımsalı, muqaddes hayal. Bog'bonning yaratgan gulbog'i o'zing, quyoshning taratgan nurlari o'zing, marvarid, oltin, zardursan o'zing, tenging yo'qdir sening, muqaddas ayol. Bayram keshemizdiń gózzal miymanları, áziz hayal-qızlar! Usınıń menen 8-mart xalıq aralıq hayal-qızlar kúni bayramı múnásibeti menen tayarlanǵan koncert baǵdarlamamızdı juwmaqlaymız. Dunyoning gultoji bo'lgan siz opa-singillarimizga kelgusi ishlaringizda omadlar, oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Ayollarga xos go'zallik va mehr sizni aslo tark etmasin. Bayramingiz muborak bo'lsin!